Nya ada urat negatif, ada urat positif, ada urat tagapit. Nah. Tu urat nang tagapit tu nang maulah sasak majelis ni, ni tah urat tagapit. Tumat lagi pangantin ai. Tagapit uratnya mah. Sudah kupadahakan jaku urang nang menikah di sini, nang penting tu lapor ke KUA, beurusan sudah, biar kada lapor ke aku, datang ja kada papa. Dan kada harus ini itu. Datang walinya, saksinya, iya. Yang penting aku lawan pangulu ni membantu mahalalakan nang haram. Nah, itu aja. Ai, kada haruslah baamplok kah, kada, jangan, pokoknya bila ikam tu lah cagar bapangantenan lalu duit tapakai ke situ kada kawa membari, aku misal handak membari tapi kada kawa, kada usah, bujuran kada papa. Kada papa. Amplok nang ikam julung tuh lawan ikam memberi kesempatan aku menikahakan, tegonol kesempatan memberi menikahakan tuh kalo lawan amplok. Amplok tuh bisa habis, kesempatan menikahakan ikam selama ikam betuntui aku dapat pahala. Kada nih, kita hitung anu bisnis saja dulu lah. Kita hitung ujungan nih lah, ujungan lawan keuntungan nih. Ini bicara ujungan keuntungan. Apalagi kada harus membicarakan itu, ya Allah. Jadi mun urang tuh sawat maunting amplok kan kada pintar. Logika aja. Jadi pang tadi nafsu itu majbulatun alal jahli. Inya itu kada pintar. Tapi banyak orang-orang kadang-kadang maunting yang rendah banar. Mun magun-magun maunting jua baik unting nang tagaduk, ya Allah. Nah, nang tagaduk. Iya kan? Nang gonol sama sekali. Antara dua aja, nah lah, kesempatan aku menikahakan lawan amploknya, tak gonol kesempatan menikahakan. Mun aku pintar memilih nini angko amplok nomor 10, ada ini kada, saking bungulnya mementingkan amplok kada mikirakan keuntungan nang ini. Nah, iya nang lalu Tuhan, karena kita handak amplok, padahal Tuhan handak membari nang ini, lalu Tuhan kada jadi membari di akhirat, padahal Tuhan handak membari nini nah. Ini aja Tuhan nah handak enda julung lawan nyawa, pahalanya, fadilatnya, tapi nyawa maunting nang ini, nah enda julung nang ini ai, karena apa nyawa jua nang handak. Nyawa jua nang handak. Enda Tuhan tapi bakakarasan jua. Ya kan? Nah. Kaya model sembahyang jua tuh, ya Allah, dibari surga lawan dibari sugih. Urang pintar pasti memilih surga. Bungulan milih sugih. Segonol-gonol sugih kada tabawa mati jua. Kada ada urang bawa kulkas ke kubur. Apalagi TV, maginnya ai. Nang HP di tangan siang malam tambah di kubur adalah, kalu ai Mungkar Nakir datang, hadangi lukar ai, hadangi kira yang lagi be-BBM-an, nah, kada kawa. Habis dah masanya. Nah, iya kah? Kalau pintar tuh. Nah, artinya bila kita sembahyang biar kada sugih, itu surga mahadang sudah. Itu maksudnya tah. Surga mahadang ni jika kita handak jua misalnya pahala, ada pang nang tertinggi lagi, bahkan pahala surga tu pun kada diuntingnya. Nah, nang kita awam ni ja, nah, ikas surga tu ja sudah kawa ja ikhlas dan dianggap ikhlas walaupun ada tingkatannya ikhlas itu. Kan? Tapi nafsu ni kam hakun memilih nang hina nininya. Nang upah kita sembahyang tadi, upah kita beribadat tu nang hina nini nang dipilihnya. Sugih, wih, himung banar, unda penyembahyang pang. Jadi unda rezeki unda lancar. Ya Allah. Mati, tabawalah? Kada. Mbah tu pang waris nang mahangkup. Maambilnya. Nah, sorang pang dikubur, memang karena memilih nang itu, jadi dikubur kada bisi napa-napa lagi, memang sorang memilih sugih. Jadi nang beribadat tadi, jadi begawi kebaikan tadi, handak sugih tadi pang. Dibari Tuhan, jadi itu ja Tuhan. Pas masuk kubur, apalagi nang dijulung Tuhan, memang kita kada handak. Nah, kalaunya sembahyang, Atau beribadat apapun handak pahala, itu nang jar kita handak. Nah, cirinya mun kada dibari apa-apa di sini kada papa, memang kada diunting. Kada diunting, jar Tuhan kada nda barinya olah apa-apa di sini. Oh, kada papa Tuhan, asal di sana aja ingatakan nah. Nah, kan kaitu bahasa kita, bahasa awamnya kita, bahasa awamnya kita nih. Tuhan, ingatakan di akhirat. Kada apa-apa ja Tuhan, nda nah lah, diingat aja di akhirat nda pasti membarinya pahala, tapi di sini kada lah. Kada apa-apa kah jar Tuhan. Oh, kada apa-apa Tuhan ai, tapi kawa bari pang jar nah. Ujungnya ada wani jua. Kawa bari pang jar. Jadi ada lagi kepentingan diri yang masih bercampur antara akhirat dengan dunia. Kalau berani, berarti akhirat yang sudah sempurna. Jadi karena sempurna akhirat, kada nda bari lah jar Tuhan. Kada apa-apa Tuhan ai. Kada apa-apa. Berani dia ngomong kada apa-apa. Kenapa? Memang sempurna dah akhiratnya dia. Hah? Nah, terus mana jalani hidup? Jalani hidup gimana? Sedangkan hidup ada nyaman, ada sakit, ada sehat, ada garing. Tanggapan kitalah jawabannya. Tanggapan atas bahwa semua itu ada baiknya, semua itu ada hikmatnya. Bila kita mampu menjawab dengan semua bagus saja, semua baik aja, berarti hidup ini sudah kita bisa jawab. Sudah. Bukan sugih yang menjawab hidup, bukan pangkat yang menjawab hidup. Selama utak kita berpikiran negatif dan kada baik lawan hidup, maka hidup penuh masalah. Walaupun sugih banar, walaupun pangkatnya tinggi banar. Tapi selama kawa sudah kita menjawab, semua ada hikmatnya, semua ada bagusnya, kawa kita, maka sesungguhnya itulah orang yang sukses dalam hidup. Nah, jadi nang hanyar kawin, belajar kita sama-sama mencoba menjawab hidup. Kada nda bari lah jar Tuhan. Kada apa-apa Tuhan ai. Kenapa jadi wani kada apa-apa? Inya sudah bisa jawaban. Nah, hidup bagus saja. Wani ai. Bahkan saat inya miskin tah, inya tenang aja. Kenapa? Inya bisa jawaban. Setelah jawabannya adalah bagus saja, ada ja hikmatnya, cari teman. Jawabannya adalah bagus saja, ada ja hikmatnya. Ada teman yang mendampingi kita dalam hidup. Siapa dia? Syukur. Kalau sudah meyakini semua ini bagus, tinggal mulut. Alhamdulillah. Bagus saja. Alhamdulillah. Baik aja. Alhamdulillah. Jawabannya adalah husnudzan, kawannya adalah syukur. Itu orang sukses dalam hidup. Bukan arti sukses itu sugih, kada. Bukan arti sukses itu bisi pangkat sampai di atas presiden, yaitu kupiahnya presiden. Ya. Kada, kada. Sukses hidup, kawa menjalani hidup. Kayapa cara menjalani? Kawa menjawabi. Kayapa cara menjawabi? Semua bagus. Apa itu? Terus setelah melihat ini bagus, mun sudah melihat bagus, pada bersyukur lagi, ya kalo. Apalagi kawannya, kawan pada nang lain pada itu dada. Garing, oh bagus saja ja kita. Mungkin Tuhan maampuni dosa unda. Kawa dah kita melihat bagus tu nah, melihat bagus tu kawa. Ah, bagus saja garing unda, unda ni jua pang bila malam tahun baru bila kada garing unda camuh. Bagus saja garing. Nah, kawa melihat bagus, insya Allah akan terucap alhamdulillah. Makasih ya Allah. Sukses am hidup. Apalagi nang dicari? Nang dicari apa? Menjawab hidup dan syukur. Apa lagi? Apa gerang lagi nang dicari? Harat pada itu kadada. Aja orang cari harta, orang cari pangkat, orang cari pujian, toh ujungnya nang ngitu jua nang dicari. Toh inya sudah mendapatakan, apalagi nang dicari tu apa? Nah, jadi santai aja kawin ai, nang kawin-kawin nih. Santai aja. Lalu ai kena ada nang bausaha membeca, misalnya imbah kawin ada nang bausaha napa wahini nang Gojek, mobil tuh nang dikiau datang lah. Ini kayak Syekh Semen tuh, Bang. Panggil aku, kau akan apa? Panggil aku, aku akan datang, ya. Ada pang aplikasinya tuh. Nah, aja yang penting halal. Ya. Dibari 50.000 aja, bagus aja. Kawa melihat bagus. Kawa melihat bagus. Nah, ketika nafsu yang memender dan memberi masukan, apa jawaban dia? Karena dia punya kepentingan, punya keuntungan yang inya cari, kurang lagi nih. Kurang. Saat dia ngomong kurang, kita masih. Akhirnya kada kawa mengawani syukur, tepelancing syukur, melacung syukur dari hidup kita. Maka syukur tuh kuitan. Insya Allah. Coba kita hiduplah berteman dengan orang saleh. Berteman aja tuh bingung kita. Apalagi mengaji ilmu orang saleh, nang kita nang bubungulan awam nini. Tapi alhamdulillah, barakat bakawan, barakat mendangari majelis. Oh, itukah hidup. Bungul banar unda. Cari-cari kesugihan, kadada arti jua. Cari-cari pangkat, kadada arti jua. Wah, senang hidup, nafsu nang senang. Nafsu nang senang. Coba lihat orang ke diskotik tuh adalah sakit hati. Deda. Mbah buliknya. Oh, hatan nang itu nang dagui-dagui. Nang lampu beputar-putar mintu nah. Girap-girap. Ai, ai, pian ka guru ja. Nah. Takajut. Pedang kadap. Misalnya. Artinya apa? Rami, ya nafsu. Tapi suruh aja sembahyang, barat. Islam ni mengalihi ja, jar. Napanya mengalihi? Nafsu nyawa tuh masih hidup, lalu barat. Coba orang ke diskotik tuh rami tarus tak? Ya Allah. Rami kadada pang ada raminya. Beuh. Adalah di situ sakit hati, dada. Oh, apalagi pulang bebinian menyeraput, lelakian menyeraput, bependeran, bejejapaian, beciuman sampai seterusnya gitu aja. Rami kalo? Rami. Adalah sakit hati, dada, duit di tangan. Semiliar, 2 miliar, apa hajat kabul, itu rami ai, nafsu hajatnya kabul tarus. Nafsunya hajatnya kabul tarus. Nah, sedangkan hidup mematii nafsu, membiasakan mengalahkan nafsu agar yang rami itu bukan nafsu tapi hati. Lalu berzikir kepada Allah berat. Ya, wajar karena nafsu. Ada urang nang bujurnya bejikir nih nang bujur, nang nyaman. Besangka baik lawan Allah, ngalih inya. Ngalih tu pang, inya nafsunya lagi nang hidup. Padahal ngini nang bujur. Bila kawa menyangka baik lawan Tuhan, lalu bersyukur, iya am sukses sudah hidup. Tapi nya kada kawa lagi, kenapa? Nya nafsu. Barat ai. Ini nang anak-anak muda nih, tuntung sekolah jakanya cari waktu mengaji Quran. Barat pang. Tapi itulah nafsu nang barat, bukan ikam kada, nafsu nang barat. Amun beramian bakakawanan, ngaran gin bararamian, mana kada rami, ngaran gin bararamian, rami kalo. Oh, hidup penuh dengan kenyamanan, keramian. Terus narkoba mahadang, perzinahan mahadang. Apa artinya rami? Rami ya nafsu. Coba aja suruh duduk di majelis, kada rami inya. Padahal nang duduk di majelis tu nang baik, cuma inya kada rami. Nang kada rami tu apanya gerang? Nafsunya. Nah, mamatii nafsu inilah ditugasakan kita. Ya, mudah-mudahan ai. Ya, kita ni sebuting barang dulu belajar sugih lawan miskin tu nah bagus saja. Itu pendapat hati. Ada pendapat nafsu, sugih bagus, miskin kada. Sampai melebar pendapat itu, orang sugih dimuliakan, orang miskin dihinaakan. Melebar. Wah, bila orang sugih, oh, Pak, Pak, silakan, Pak, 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 payah. Takana orang tukang beca nang undangan, ha, kada diheraninya sampai ke situ perkembangan pendapat nafsu. Sampai saking mengembangnya pendapat nafsu, urang miskin datang, urang sugih kada mau betatai. Salah apa? Apa takut malalar kemiskinan orang kepada orang sugih ini? Atau malalar kesugihan ini kepada orang miskin ini? Apa takutan? Hebatnya nafsu. Padahal nafsu ini luput bisi pendapat, cuma kawa melebar. Majbulatun alal jahli. Nafsu itu kadada nang bujurnya. Inya tu rami, pendapatnya tu luput. Tu pang nafsu. Nah, kaya sembahyang barat. Bah, kadada nang nyamannya, kaya ini nah menuntut ilmu barat. Jadi fasya'nuha abadan innama huwa talabul huduz wal firaru minal huquq. Jadi nang dikahandaki nafsu tu ialah asal kepentingannya. Ini kepentingan Allahnya kada tahu kisah. Pokok kepentingan inya tu pang. Mau ai inya manggawi suruhan Tuhan asal hajatnya kabul. Nah, itu pang inya. Itu nafsu. Ada kita dididik menggawi ini jangan kepentingan nafsu, tapi karena tugas. Tugas, bukan kepentingan nafsu. Wal firar minal huquq. Dan nafsu itu jahatnya ialah kada tapi mau menggawi tugas. Kada mau. Tapi mun ada kepentingan, lakas, lakas banar. Nah, begawi tuh cagar dapat duit, rajin. Gotong royong kada dapat duit, bepadah garing. Nah, itu pang dah. Padahal gawian gotong royong teringan pada gawian dapat duit tadi. Nang dapat duit tadi berat gawiannya, tapi cagar dapat keinginan inya, hajat inya handak dapat duit ada di situ, oh, rajin ai. Ada gotong royong ni kada dapat duit, paling gancang gogodoh. Gotong royong. Nah, paling gancang. Mana rajin? Kenapa? Berat jar. Gotong royong ngalih banar jar. Alasan. Padahal gawiannya manyapui aspal, ada nang begawi cari duit dingin ini bepanas, behujan, hakun ja nya. Ada nini menyapu aspal sedikit aja, tapi mau. Kenapa? Karena nafsunya nang sedang bermain. Nah, mari kita lajari nafsu kita. Melajari nafsu hukumnya wajib. Agar pendapat inya tu nah, bahwa satu, semenaan nang ada nikmat bala tu sama aja bagus aja. Memang kita kada boleh mencari bala, cuma bila datang jangan ditolak. Arti jangan ditolak di sini dipahami dan disangka baik. Jangan kada hakun, kada hakun, kada hakun. Padahal di situ bisa ada kebaikan nang lebih baik dari yang kita cari. Kita handak sugih, nang datang miskin, padahal di situ nang lebih banyak keuntungannya. Cuma inya berselimut dengan nang kada bagus. Padahal di dalamnya berlian. Jangan ditolak. Nah, satu, ya kan, bagus saja bertahan, dilajari nafsu. Nang kedua, bahwa di sini ini kada harus dipermasalahkan upah tu kena di akhirat. Nah, itu jadi dididik nafsu, dipadahi nih. Munnya mau syukur kada, kada. Maka apa? Nya ada manusia nang metu. Nah, jadi Allahu Akbar, dipuji urang, kada apa. Kada dipuji urang, kada apa jua. Kenapa, kenapa? Bagus saja. Lawan upah tuh kada di sini, kena di sana, di sana. Kada menghurupakan nggak bisa. Kada menghurupakan. Kada menghurupakan tuh. Lucu jua mahurupakan lah, hakun dunia lapas akhirat, kan lucu jua. Tapi itulah lucunya, hakun aja urang karena bungul tadi pang. Padahal bungul memilih nang hina ini. فإذا وجد المريد من نفسه خفة وميلا عند بعض الأعمال دون بعض. Apabila nih, timbangan pulang, marasa urang nih di dirinya ini asa nyaman beibadat, asa nyaman, patut dulu diperiksa, cek, cek dulu. Kalu pina ada kepentingan pribadi, itu aja, bukan berarti menyalahkan amalnya, enggak, enggak, enggak. Tapi nang kita periksa, ada kada nih kepentingan pribadi. Bilanya ada, ubah kepentingan pribadi itu. Pina rajin, pina rajin, aneh jua, pina nyaman. Karena gawian yang ibadat kita gawi sampai uyuh, sampai ngalih, itu ibadat nang bagus. Bujur. Ya. Bekurban tu nah, nang paling ngalih tu buatannya banyak. Itu nang ngalih. Ya kalo? Amunnya misal tahun kena lah buatannya 700.000 aja, murah aja jar. Nyaman bagi nafsu. Coba buatannya seikung 3 juta. Lo barat aja ta. Mencari nang 700 diginnya. Bapa nang 3 juta nini. Nah, padahal nang 700 ini pina nyaman. Nang 3 juta ni pina barat. Ambil ja mun 3 juta. Ambil ja mun duitnya ada lah. Ini duitnya ni di tangan menyeraput. Kenapa maambil nang 700? Kada maambil nang 3 juta. Amunnya nang diambil 700, pina nyaman, pina senang nih. Hah? Ini berarti ada kepentingan nafsu. Napa kepentingan nafsu? Duit indah bakurang. Itu kepentingannya. Lo nyaman ai hatinya. Lo nyaman ai. Nah, takana nang 3 juta nini barat-barat ai, kepentingannya hilang. Duit bakurang. Kada hakunnya. Nah, saat barat itulah ibadah begonol. Saat barat itulah pahala begonol. Saat ibadat itulah hasil ibadat ialah mamatii nafsu, ada harapan. Ambil nang barat. Tapi ini mun duitnya ada pintarlah, mun duitnya ada jangan. Duit 700-annya, onda nang 3 juta aja jar. Butang barang dulu jar. Nah, ini bongol. Lain, lain. Ambil nang barat. Nang barat itu nang kadada nafsu. Nukar sapi kawa jua nang gonol, bebuatan betujuh, 3 juta kali tujuh berapa? 21. Nang gonol tuh sapi mun 21 juta. Ini bebuatan 700, 700 kali tujuh berapa? 4 juta 900. Sapi apa yo? Sapi apa? Maka pulang nang bebuat 700 nih gonoli sapinya jar. Hadang dulu. Panitia peneng mikirakan gonoli sapinya jar. Jadi anu ja jar panitia, anu bila pian ke wadah kami, bila handak melihati sapinya, anu pasang kacamata nih dulu. Nukar bisi lah panitia kacamata bulur. Jadi bila dipasang begonol sapinya. Bongol ja panitia, 4 juta 900 handak sapi nang gonol. Nah. Ya kah, tu misal aja pang, misal. Pina rajin besedekah, bila pina nyaman tu lah gawian tu, hati-hati. Urang nang barat nang digawi, nang barat. Biar ini ibadat lah, ibadat. Insya Allah, han lah. Ya nang lalu burdah, من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم. Siapa yu yang kawa membimbing nafsuku ini agar nafsuku yang nakal ini jadi bagus? Nah. Nang nakal nih jadi bagus. Lalu ulama maulah timbangan, timbangan sederhananya dua pilihan, nang mana nang barat, ambil ja nitu. Karena apa? Ya jelas nang barat tu tabonol upahnya dikit pada nang hampul. Ya kan? Nah, jadi pertama-tama lah aku tempulu ingat, satu, minta ridho lagi sekali lah selama masih pembangunan perbaikan di belakang sini nah. Jadi jamaah kada kawa dulu ke situ. Ya, nang kedua mungkin kena bubuhan masta usahakan di muka pos itu ada garis sat kaitu nah. Jadi anu kada tahu, kada tasalah. Kadang-kadang ini kan merengnya ke angka jam 11. Nah, kiblat ini kada lurus kaitu, kada, mereng sedikit ke kiri tah. Nah, mun taka belakang, tabelakang kena timbul kada tahu. Timbul sikung menyelaya. Kiblat nih. Lalu, jangan ditagur, jangan ditagur. Kenapa? Wali kutub sembahyang. Ya, karena di belakang kada tahu. Jadi bagus diaturakan tah. Maklumlah, selama malam Sabtu, insya Allah handak ulun parayakan tia kasian. Ya Allah, terutama nang nikah-nikah ni nah kasian. Ih, maras banar. Jadi seadanya, dan di Masigit Jami itu dibuka masigit, diandak layar proyektor, kawa dudukan lalakian di situ tah. Sementara menampung jamaah. Nah, di warung-warung dudukan jua, bahkan bubuhan warung, mudahan guru tu lawas bisi gawian jar. Ih, warungnya payu. Nya dudukan jamaah di warung sambil mendangarakan babacaan kitab, nah, anu roti pisang, ya Allah, anu banyu secangkir, nah, rokok sebilah. Nyaman banar lah. Lawasi ja guru ai jar. Nah. Jadi itu pang lah. Babagi warisan lalu barabut. Nang barat tu kan bakalah, tu paling barat. Barat tu bakalah. Mangarasi benar, kita punya hak, ya kan? Memang hak kita ada di situ, yaitu warisan seberapa per persenannya. Kita punya hak, tapi mengalah juga adalah kebaikan. Mengarasi kebaikan, mengalah kebaikan, cuma nang barat nang mana? Nang kadada nafsu di dalamnya, nang kadada nafsu tu nang barat, nang barat tu nang mana? Iya nang bakalah, ayo dah ambil ja nyawa. Barat, baratnya bagi siapa? Bagi nafsu. Kenapa jadi barat? Nafsu kada dapat duit. Barat ai. Nah, tapi hati yang telah hidup akan senang bahwa kena dapat pahala. Ini hati nang hidup. Selama ini nafsu hidup, hati garing. Mungkin bahasa orang berpikir, pikiran negatif lebih aktif dari pikiran positif. Harusnya mendidik pikiran positif lebih aktif dari pikiran negatif. Nah, mungkin anu bahasa utak nih. Nya ada urat negatif, ada urat positif, ada urat tagapit. Nah, tu urat nang tagapit tu nang maulah sasak majelis nih, nih ta, urat tagapit. Tumat lagi pengantin ai. Tagapit uratnya mah. Iya kan? Itu jaka bahasa tu lah, kan agama nih dibahasakan ke lain tuh, dalam artian negatif positif lah, ya lah. Nah, mengaktifkan yang positif, lalu, oh, nda pahala nda dapat kena. Nah, nenek hati himung, senang banar bakalah ai sudah ai. Udah apa-apa senangnya apa? Kawa dapat pahala kena di akhirat dan digantiakan Tuhan. Itu hati yang himung. Nah, bila hatinya mati, hatinya garing, kadada rasa, lalu nang rasa beratnya aja. Karena nafsunya nang hidup, lu berat banar. Membari, membari, tapi gurunum, gurunum. Nyesal membariakan jar, nah, gurunum, gurunum. Jaka tahu semalam kada bariakan jar, bungul banar jar. Karena belarang sekalinya jar. Nah, gurunum, gurunum. Karena apa jadi gurunum, gurunum rasa berat itu? Nafsunya. Jaka hatinya sudah hidup, nah, maka dari karena itu Quran bilang, hidupkan hatimu dengan berzikir. Beribadat. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub, tahyal qulub. Hah? Ya dah. Artinya, mun handak menghidupakan hati, kisah Tuhan tu nah dipahami. Oh, ternyata Tuhan membari di sini, di akhirat, lawan kena inya menampaiakan dirinya, nang mana anggap kita kada usah minta nang barian Tuhan di akhirat aja. Kita kaji. Oh, jadi Tuhan tu membari di sini ada, membari di akhirat kena ada. Oh, sudah, sudah paham. Baik nang di akhirat aja. Maka di akhirat ini belawasan, belawasan siang dan malam, pagi dan sore. Dan asli kada membawa mudarat, kada pang gancang makan garing, gancang makan sakit parut, kada, nikmat semunyaan. Nah, nda nitu aja gin, nitu aja gin nang nda unting, nitu aja nang nda harap. Ni hati tu mulai hidup. Karena hati hubungannya dengan akhirat, koneknya ada nafsu, koneknya lawan dunia. Bila kita membahas dunia, nafsu nang hidup. Bilanya apa tadi, akhirat nang kita bicarakan, hati nang hidup. Itu aja. Jadi wifi-nya nang hidup, wifi nang mana? Bila wifi-nya dunia, nafsu tu nang aktif. Bilanya wifi-nya akhirat, hati tu nang hidup. Nah, hati ini alim. Hati ini pintar menilai sesuatu pada tempatnya. Ada nafsu jahil, dia menganggap sugih bagus pada miskin, sehat bagus pada garing. Nah, akhirnya kita takutan garing. Balum garing, kita takutan garing. Apalagi garing babujuran, ya siup tarus tuh. Nya takutan badahulu. Ada urang nang beisi hati, kada ada nang ditakutani. Kenapa? Semunyaan bagus. Ada nang hidup nafsunya, ada nang ditakutaninya. Hatan sugih ja, ada nang ditakutaninya, ya miskin. Nah, itu pang agama melajari kita tuh. Nah, bilanya ada pina nyaman beibadat tuh nah, duna ba'din, tapi bila menggawi nang sebutingnya pina barat, cobalah. Sembahyang sunat pina rajin, mengaji Quran pina koler, padahal ini sama. Kenapa jadi aturnya nang ngaran rajin, rajin bertahan lah. Ya Allah, ngaran rajin itu lah. Bebasuh piring rajin, besisimpun koler, ini ada apa nih? Aturnya ngaran tobiat rajin, kada bapilih, ya Allah. Bebasuh rajin, besisimpun rajin, besesapu rajin, ngaran gin rajin sudah aplikasinya masuk. Ini kenapa jadi bila bebasuh rajin, besisimpun kada rajin? Ini ada apa? Ittahamaha. Harus kita sangka jahat dulu nafsu. Ini pasti ada kepentingan. Karena yang namanya rajin berarti ini kenapa bapilih? Nah, ini bagi kita yang masih nafsunya nakal. Ingatakanlah, beda dengan wali yang mereka itu macam-macam sudah amal ibadahnya. Dan mereka kada lagi bicara anu berat dan ringan. Kenapa? Nafsunya kadada, nang timbul hatinya. Maka yang disenangi hati itu bebenaran disenangi oleh Allah. Ada kita ini nang disenangi nafsu itu sudah kada setuju dengan Allah. Nah, nafsu pang nang menyenangi Allah, Allah kada katuju ai. Tapi mun hati nang menyenangi, Allah katuju. Kita ni nafsu lagi hidup. Nafsu ai ngarannya nakal nih. Wa taraka ma khaffa 'alaiha wa malat ilaihi, dan mencoba kita stop dulu dengan yang ringan dan yang kita cenderung itu tadi. Kenapa? Takutnya ada kepentingan pribadi. Ke situ pina rajin bari duit, ke sini kada, maka bersedekah tu harus menyeluruh. Ngaran pemurah mula bepalih. Ya Allah, bari berataan nih, ada nang, ada apa nih, nih ada apa? Bila kepentingan pribadi, oh mau ke situ ai sekalinya mengharap nitu membari pulang. Ada nini dibari kada ada harapan. Unda jar membarinya bepengantenan unda banyaki. Kenapa? Karena bila unda bepengantenan kena inya kawa membarinya banyak. Karena apa? Inya beduit. Ada nang ini pang jar bepengantenan dikit-dikit gin membari jar. Kenapa? Mun dibanyakinya kada kawa jua membalas jar. Han, jadi kenapa nini sedikit nitu banyak? Aturannya, kalau handak pahala jangan bicara itu, jangan ngaran rajin bersedekah karena handak pahala, kada perlu, apalagi urang miskin, banyaki nyumbang aturannya. Urang miskin handak bepengantenan, sini nyawa berapa? Nah, 3 juta. Nah, 5 juta. Atau sini nyawa, nyawa berapa karena bepengantenan? Nah, 20 juta guru jar. Nah, 20 juta. Wah, himung amplop gratis. Masuk anunya aja lagi, mau malam mau membukai terus 200, 200. Sayanya tasalah tulis undangan, urang mohon doa restu tertulis mohon 200. Ya nang julungi urang 200 terus. Maka tasalah cetak ka pulang. Turut menunggang. Urang turut mengundang. Ini turut menunggang, maka Kiai Haji bedahulu. Kada apa-apa aja nya, jar bebiniannya. Batu pulang paman, berataan nih. Nah, nang ulun keberatan nginya jadi kada jadi bakawinan, gara-garanya apa? Tuh seluruh kaum muslimin. Nah. Turut menunggang seluruh kaum muslimin, mana tahan.